Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawan. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kunyang pong aldaw nin Webes.
Pet sa 11 na kita ngunyan kang bulan na Enero taon 2024. Sabayan po nindo ang sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari sa satuyang palibot. Siyempre po sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apirayan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan yung serbisyo sa Laukening programa. Duman po sa may mga kumplianyo niyan, January 11, maligayang happy birthday! Yan, happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O, dahil nindo paglingawan sa kuyang pirming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kiibang maingat kaan ko di kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! Siyempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. Bawal ang kidit. Magayo dun sa Yan, dapat permisa na kitang maugma. Ang mga Bicolano kita, Bicolana. Oragon! Minsan makaora. Oy, good morning! Maray na aga po sa mga parantabay niya to, ano? Paki-follow po kan sa muyang Facebook account. Paki-follow po kan sa muyang Facebook page. BicolNet TV. Paki-search na lang po nindo, ano? BicolNet TV. Igwadyang ki BicolNet Bakakay, BicolNet Tabako. Paki-like and share na lang tabi, ano? Sa mga parantabay niya to. Siyempre mga tugang, live man po kita sa Facebook account kan sa indong lingkod Manny Moxul Butana. Paki-follow na lang, ano? Paki-share. Maning mahiling mantabi pading Mario. An sa tuyang mga programa digi sa BicolNet TV. Kang kay Madam Myra Almilor. Good morning po. Birthday mo tabi kasud Madam. Ano lamang tabi, may papansit ka lamang. Pag may birthday baga tabi Sir Neil Borromeo, perming may handa na pansit tapampalaba da kang buhay. Ang problema ta ang pansit baga napuputol ma. Iyo, napuputol baga. Happy birthday palan po sa agom, ano ni, agom ko? Sa agom ni Sir Neil Borromeo. Happy birthday tabi sa imo. Tabi kan sa imong agom. Madam Maria Elena Yamamoto, Madam Maylene, good morning. Ingat po.
Sabi ni Ma'am Myra Almilor, napapatsatsada siya. Sige daw. Paita daw tabi, total birthday mo man. Kasud ma. Sige daw. Kay Ma'am Kasim Luz. Happy morning man tabi sa mo. Maoran-oran pangunya na Webes na. Kay Sismate Maranyo, good morning. Imbitado ka mo ha sa aga na susumba dyan sa covered court kang Malinaw. Mga mahilig po magsumba. Si Mama Myra Almilor, masumba ini. Yo, sa aga na iyan, alas 5 dyan sa Malinaw covered court. Yo, Ma'am Mercedes Perez, good morning. Kay Sir June De La Rosa, Maraynal daw tabi. Pwerte gayaan sa tuyang mga pahit ngunit na di. So handa databi ni Mama Myra nagparaanos. Ngata nag-brown out dyan sa Indo. Nag-brown out da. Nag-brown out sa Indo ta na nagparaanos handa mo. Oy, ano sa tuyang reparo ngunyan pong Webes? Ano? Ilingan nindo ang barita sa telebisyon, sa radyo. Ma'am Mercedes Perez, good morning. May pigbubusol baga dyan sa kamera. Ini pong charter change. Ano? Ganyan, may mga isyo na kaipuhan ki itong supigapod na People's Initiative. Kaipuhan ki pirma kang mga tawo. Ayo. Manungod sa kaining pigbubusol sa kamera ning charter chain, ano? Ngunyan, may mga nagluwas tabi mga tugang na lalo na digdi sa tuya sa First District kang Albay. Talagang viral ngunya naman ang congressman kang First District, si Congressman Lagman. Taigwada tabi ki mga nagluwas na kaipuhan ba da tabi na itong pirmang ito may kapalit pala na 100 pesos. Dapat ba talaga databi na 100 pesos tatawan ka ki 100 pesos kapalit po kang pirma duman sa kampanya para sa charter change. Maabot databi sa 20 million per district ang pundo na pigtatao nganing magpirma sa nada. Nailing mo na yan. Kaipuhan pa talagang bakalon ang mga pirmata. Kung gusto tang mamakaray sa tuyang konstitusyon. Yogon mo yan. Bako sana palang digisalbay. Kaya si Senadora Amy Marcos Tabi Batching Helen papaimbestigaran da ini. Pati sa mga programa kang gobyerno linaog kay ni ngaya iagita ngaya duman sa tupad sa duli ngani sana magpirma kapalit kang pirma mo tabi Ma'am Joy Cargullo ₱100 pesos. Ay ano na tayo? Pagiro istoryahan tayan ta sutulong mayor sigon ini kay Congressman Lagman ha. May tulo databing alkalde diyan sa First District ang inuli tabi su pondo su budget para sa kampanya. Pirang mayor kang First District. Pirang mayor sarong syudad sa syudad de Queriba. O de Queriba sa syudad. Pirang munisipyo kang First District tabi Ma'am Joy. Sige daw.
Tulod yan na alkalde, inorole. So, pundo. Para po, digdi sa kampanya ka ini. Uy, mabuhay ka mo sa tulong mayor. Si Saido ini. Tulong alkalde dyan sa first district, inorole. So, budget. Pirak na baga, milyon bagang kantidad kaya. Pirak na baga tabi, Ma'am Joy. Inuli kan tulong alkalde. Sigon po yan kay Congressman Lagman. Hiling mo ng pahita inidig. Nakabot na sa indo yan na pigpapapirmahan na yan. Pagkadaing pala Magpirma ka duman, may 100 pesos ka. Hiling mo na talaga kita digdi sa Pilipinas kung mahal. Ano kita? Asan gatoson sana? Gari gusto ko na tabi, Ma'am Joy, maglakaw-lakaw sa dyan sa may sa may Amtik. Kayo dyan sa may dyan kita sa may Upland Barangay, malumbod lamang kita. Yugon mo ya. Katawang katabi rin ni Boy Bulat ki 100 pesos, magpirma ka duman sa kampanya para sa charter change. Ma'am Lilia Casabuena, good morning po. Ano pa ang sa tuyang mga riparo ngunya na Webes? Unemployment rate databi ngunya na o kaya ngunyan so unemployment rate po nagabot databi ki 3.6% kang nakaagi pong Nobyembre. O ni tabi pag iristoryahan ta daw ini tayo ki mga kangalasan na mga o dyan sa may parting 3rd district. Anong lugar ito? Dyan sa East Coast kang 3rd district, may mga nakuha dyan na so darakulaon bagang langkoy. So sira bagang haralabaon. Anapod ka ang langkoy sa to ade langkoy. May mga nagkakuroa dyan na mga arugkaan na sira na bihira na mapadpad dyan. Duman sa Sarangani Rene Boy Bulata, duminagsa duman sa gilid kang beach, so pahingurag na tamban. Duminagsa sa gilid kang dagat, tuyug-yugon mo yan. Grabing sira. Sarong beach, duman sa Sarong Beach, duman sa Sarangani, duminagsa so pahingurag na tamban. Dahil na maaraman kan mga tao kung sait iralag susira. Kusa na susirang dumi naman sa gilid. Mapunpun ka na sana. O ni tabi Sir Neil Aragon. Ano nga ini? May kinaaraman ba ini sa mga nangyayaring abnormalidad na namamatian tata? Pag dagsa ka ito na atabing mga tamban na ito duman sa Sarangani, suminunod ka ito, lumininog duman ki 7.1 magnitude. So sa digdiman da sa 3rd district, pakaluwas man ka itong sudarakulaon bagang langkoy, naralabaon. Lumininog man niya sa Japan. Pagurulayan tado niya di. May connection daw ngayon ini. May connection nga ini. Gari nga ini so ngunyan man na may pigpapalibot dyan na papel, mapirma ka, kapalit kay 100 pesos. May connection nga ya. May pangyari sa mapa ko. Ma'am Boriga da sir, good morning. Pagiristoryahan ta daw ya. Yo. Oy, mga togang imbitado po ang gabos sa PBA sa Legazpi. Yan, PBA po sa Legazpi, dyan po sa Ibalong Sentrum for Recreation. Sa Sabado na po yan. Alas 6 nin Banggi. Ang Makawat Hinebra versus NLEX.
Available po ang mga ticket sa mga mall. Ay nanay at tatay O dali na kamuta, baka maubusan ka mo ticket. PBA po sa Legazpi. daw man. Sa Sabado na tabi yan. Kaya, igwa ako digding ticket na ipapanao sa sa PBA sa Legazpi. Igwa akong ipapanao digdi. Bali, pira na sa nene. Taigwa ng duwa, aso duwa, may tagsadiri na. Pira na sa nene. Igwa pa kiduwa. Igwa pa digdi kiduwa. So gusto tabi maghiling kiyang PBA sa Legazpi. Ano ngayon? Imain na ngayon. Imain na nindo. Kay Realin, mahiling kang PBA. Imain na nindo, imain. PBA sa Legazpi. Dua na sana. Nanay at tatay Dua na sana. Dua. Sisa yung gusto. Itaw ko na ini. PBA sa Legazpi. nanay at tatay Imain tabi nindo. Imain. Ano nga yan? Nag-ano ka na ngunya? Nag-online selling ka na. PBA sa Legazpi. Igwa pa po kita digdikiduwag itataog ticket. Imain nindo. Imain. Ay kay Det Reunion, good morning. Diyan sa Aguho. Bantayi daw tabi Det kung igwa man diyan sa Aguho ki mga sira na nagduduroong na baga sa gilid kan dagat. Arog ka itong sa Sarangani. May beach duman na talagang mga tamban baga, mga sira nagduroong sa gilid kan dagat. Pero iba, grabe kaugmahan. Pero iba, lalo na mga nagkakaedad sa tuya, gari ngaya may may pangitain na may sabi ka nga may manyanyari. Iyo man naglinog da dyan sa Sarangani dyan sa Davao Occidental. 7.1 magnitude pagkatapos kay itong pagdagsakan mga sira. May kinaaraman niya daw ito. May connection ba ito duman sa linog? Tagari ang mga hayop databi, iyo ang inot na nakakadetect sa mga arog kaya. Uyan nga ni bagang sa tuyang mayon, ining sa tuyang mayon volcano. Kang inot databing mga panahon, pag nagbabaraba na sa mga hayop dyan, sa mga hayop databi dyan Det Reunion sa bulod kang bulkang mayon, pag nagbaraba na sa mga hayop, indikasyon nga yan na matuga ang bulkan. Ngunyan baga tabi Det, sa mga hayop, puyan dyan permi sa baba na. Puyan na baga ngayon dyan sa mga hayop sa baba. Naman nagbabaraba tayaw na ngayon sa syudad. Sa mga hayop, yaw na sa syudad. Kamo man mga pahit naman nido yan. Yugon mo yan. So mga hayop databi, naman dyan sa bulod, naman dyan sa bulkan. So mga hayop yaw na sa syudad, yaw na sa munisipyo, yaw na sa probinsya, yaw na da sa baba sa mga hayop. Ang yan. Ma'am Fran sa Ligalario, good morning. CGS Panther, good morning. Kay Mon Borbas, morning man tabi. Tabod ka mo na may nag-istorya kaya sa kuya. Kang inot nga noy. Ang indikasyon ngayon masabog ang bulkang mayon pag nagbaraba na sa mga hayop. Ano yung mga hayop? May mga baboy ramo. May mga baboy ramo pa da dyan kang inot. Mga ukay. Nabaraba da yan. Tapos sa mga bubunda dyan, sa may pamitsan kang bulkang mayon, apod kayo ni, minahubas. Indikasyon nga yan na ang bulkan masabog. Yan yan databi sa mga hayop, yaw na sa sentro. Dahil naman nga nagpapabulod sa mga hayop. Nag-i-rewal na nga nila sa mga hayop, sabi ni Rini Bo.
Nagdudurulak na sa mga hayop. Nagdudurulak na bagang ngayon sa mga hayop. Nahiling mo na yung si Rini Boy. Oy, kumusta po sa mga nakaantabay dyan sa tuya sa balsa? Sabi ni si Chai Sting, good morning tabi sa mo Chai Sting. Kay Manay Gina Malagueño Cavite. Uyugod mo ya. Ang apelyido niya Cavite pero yaon sa balsa. Chai Sting, good morning. Si Chai Sting makusugon pa maglakaw-lakaw. Yo. Tawag pa nga na okay ni maglakaw ni Chai Sting. Isabay ko daw si Chai Sting tabi na mag-push up sa gilid kang dagat. Sa nga nga tabi siya nag-push up. Baga sa gilid baga ako kang ano? Ano ito? Sa gilid kang siwol. Isang pagkakamali mo lang, Sir si William, hulog ka. Yo. Sabay ko daw si Chai Sting. Iyo baga sir, grabe na ang abo, mala, si ago, gulpi bulong, antibiotic, sa abo, daida tabi na hali, pinamasma ko na, dai pada tabi, ano ni? Gin ang ipahimasma mo, baka mawara da sa gin. Nahiling mo na ni si Mamburi. So agom niya da pamasmaw niya ki gin. Yanan maray na pamasmanaw. Sir Aisel Carael, good morning. Yo. Ano mo nakamukan mga hayop ng tabaga kung saan kita makaduwa. Yo. Alat mo na hata alas 7:33 na. Mga togang ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. Tama ba? Ay. MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po nindo yan mako along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya po sa mga naghahanap po ki dorm boarding house, available po ang MBY Dormitory. Na yaon po yan dyan sa pagitan kang UST and Mariners. Sige po, Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Si Sir Raul Bobier, saro sa imong ticket ka para sa PBA. Kay Sir Raul Bobier, sa imo na ining sarong ticket kang PBA sa Legazpi sa Sabado na yan. Di saro na sana. Saro na sana. Mga tugang ang programang inidarama po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse, kasyudad din Tabaco. Kasabay taman dyan si Honorable Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw. Thank you po. Yan ang sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Thank you. Sige tabi mga tugang ha. Ma'am Nilda Chavez, good morning. Hapot ko lamang tabi palan mate kung maoran tabi dyan. Iyo tabi mate maoran-oran padigdi. At kuanta mo na tabi ang linya kang Pag-asa ha. Aramon ta kung kumusta sa tuyang magiging panahon. Alas 7:35. Sige tabi mga tugang kuanta na mo ng linya kang Pag-asa. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison. Alato na maluyan ang audio mo.
Uulanin na po ang malaking bahagi ng Southern Luzon ngayong araw dahil po yan sa shear line o yung linya kung saan nagtatagpo po ang malamig na northeast monsoon at ang mainit na easterlies. So dito sa shear line, asahan po yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms na maaaring magdulot ng mga pagbaha or pagbuho ng lupa. Yung northeast monsoon pa rin o yung amihan ay siya nagdadala pa rin ng bahagyang malamig na temperatura at may hinang ulan sa natitirang bahagi po ng Luzon, habang ang easterlies o yung mainit na hangin galing Pacific Ocean nagdadala ng maalinsangang panahon dito sa Visayas and Mindanao at meron lamang pulu-pulong mga pag-ulan. Samantala, hanggang sa matapos ang linggong ito, wala naman tayong inaasahang bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw po, pinakang uulanin ang malaking bahagi po ng Bicol Region plus Quezon Province dahil sa shear line, kaya't mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung minsan lumalakas po ang mga pag-uulan. Dito naman sa may Aurora at malaking bahagi ng Cagayan Valley Region, asahan ang maulap na kalangitan pa rin na sasamahan lamang na may hinang ulan dulot ng northeast monsoon, habang ang natitirang bahagi po ng Luzon, kabilang po ang Metro Manila, bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ang kalangitan na sinasamahan din ng may hinang ulan, lalo na sa may eastern portion of Cordillera Region at bahagi pa ng Oriental Mindoro, possible po yung mga pag-ulan ngayong araw. Habang dito sa Metro Manila, halos katulad pa rin ng weather conditions as yesterday, may saglit na pag-ulan but mostly partly cloudy skies po tayo. Temperature is between 23 to 31 degrees Celsius kung dito sa NCR, habang sa Baguio naman between 16 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, partly cloudy to cloudy skies pa rin na merong tsansa ng mahihinang pag-ulan. At dito naman sa may parting Visayas, halos katulad din na weather conditions as yesterday. Partly cloudy to cloudy skies, so minsan maaraw naman. Sa tanghali, possible yung mainit na temperatura. And then sa hapon hanggang sa gabi, mataas yung tsansa ng mga localized thunderstorms or pulu-pulong pag-ulan. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, halos katulad din po na weather conditions as yesterday. Partly cloudy skies, minsan maaraw sa umaga. Sa tanghali, pinakamaiinit ang temperatura lalo na sa may southern portion of Mindanao, dito sa mga syudad ng Zamboanga, Davao, General Santos, and Cotabato. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, possible yung mga 1 to 2 hours na mga localized thunderstorms or pagkidlat, pagkulog. Ngayon po, dahil sa gale warning or dahil sa northeast monsoon ay meron tayong gale warning dito po sa baybayin ng Northern Luzon. Kabilang na ang baybayin ng Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Isabela at maging dito rin po sa may Ilocos Norte hanggang 4.5 meters or nasa 1.5 palapag ng gusaling taas ng mga pag-alon po yan sa open sea. Delikado yan sa maliliit na sasakyang pandagat. And in the coming days, possible din po na maging maalon dito pa sa silangang parte ng Luzon and even dito sa may Visayas. At para naman sa ating 3-day weather outlook dito sa Luzon, yung shear line po magpapaulan pa rin hanggang sa weekend dito sa may Bicol Region and Quezon. At sa natitirang bahagi naman ng Luzon, meron pa rin tayong epekto ng northeast monsoon or amihan. So kung dito sa Metro Manila at sa Baguio City, partly cloudy to cloudy skies pa rin. So halos magkakatulad pa rin na weather conditions na sinasamahan lamang po ng mga saglit na may hinang pag-ulan, lalo na sa tanghali at sa hapon dito sa Metro Manila, Baguio City at mga kalapit na lugar sa Central Luzon and Calabarzon. But dito sa may Bicol Region, including Legazpi City, makulimlim pa rin na panahon for the next 3 days at sasamahan lamang yan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms na posible magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa ating mga kababayan sa Visayas, for the next 3 days, ay asahan naman yung maulang panahon dito rin sa may eastern part of Visayas, particularly dito sa may Tacloban City, kung saan minsan lumalakas talaga yung mga pag-ulan. Maaari tayo magtaas sa mga heavy rainfall warnings and rainfall advisories hanggang matapos ang weekend. Mag-ingat din po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, habang dito naman sa may western and central portions of Visayas, nananatiling bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na sinasamahan din ng mga saglit na pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. At panghuli sa ating mga kababayan po dito sa Mindanao, for the next 3 days, ang pinakang uulanin po ay yung Caraga Region, lalo na sa Sabado at Linggo dahil po yan sa pagbaba ng ating shear line o yung banggaan ng mainit at malamig na hangin. But for the rest of Mindanao, mapa dito sa may Metro Davao, Cagayan de Oro City, and Zamboanga City, partly cloudy to cloudy skies pa rin po at iiral yung mainit at malinsangang panahon dulot ng easterlies, possible dito sa Metro Davao and Zamboanga hanggang 33 degrees Celsius na maximum temperature sa tanghali. Then possible din yung mga pulu-pulong ulan or mga localized thunderstorms. Ang araw ay sisikat maya-maya lamang 6:24 ng umaga at mas late na lulubog 5:44 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareha na nagsasabing sana mapanahon, Pag-asa ang magandang solusyon.
si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Paano kayo ni Tabi, Ma'am Mary Grace sa Caudilla? Maoranda kita digdi sa Bicol Region. Nga ta kaya ta nagbabaranggaan ang mainit sa kamalipot na paros. Pwede man maiwason ang langit. Ay, maiwason. Maiwason. Nagbabaranggaan ka mo. Share line Tabi mga tugang, ang dahilan kung nata naguoran kita digdi sa Bicol Region. Nagbabaranggaan da sumainit sa malipot na paros. Yugyugon mo yan. Mauran. Sige ha, si Raul Bobier Villanueva, sa imo na ining sarong ticket para po sa 2024 PBA Commissioner Cup 48 season. Sa Sabado na po ini alas 6:15 na po Banggi ang Makawat Ginebra versus NLEX. Dyan po yan sa Ibalong Sentrum for Recreation. PBA po sa Legazpi. Para po sa tuya yan kang LGU Legazpi sa panginginat po ni Mayor G. Rosal. Thank you kay Sir Benji Rosal. At tinawan kita kitiket, ipanaw mo man nga. Sige, ipapanaw ta po ini. May duwa na kayang tagsadiri si Ma'am Aruba. Takasud man nagagad siya. So, igwana lang po kita kisaro. Saro na sana. Imain tabi nindo. Imain po nindo kung gusto niyo magiling ki PBA sa Sabado. Diyan sa Ibalong Sentrum. Imain na sana tabi nindo. Mine na PBA. Sir Willie Nobora, good morning. Alas 7:42. Pampabriga na muna kita. Para po sa mga parantabay niya to, dangoga po nini agra ngayon puso. Nagtitios ang puso ko, nagtatamis, pulisimo, karsiladong pagkamo, nadakngan ko. Luhay-luhay, yaman baya, ang pag-api sa buhay ko. Aldaw banggi, pagkamo, gabusin mo. Gayon simong pasakitan na magtios sa kinaban. Anong pa'y pasaapdo sa buhay kong naagrangay. Sa klulo mo ang ibulong sa kunenan. Kapertihon pagdangogon Sir Cassie William. Lalo na ngunyan na maoran-oran na nagkakapi-kapi ka. Tapos igwa kang budigos, napig sa sausaw mo sa kapi. Pertiho. O kaya turo talinga. Magayon simong pasakitan na magtios sa kinaban. Anong pa'y pasaabdo sa buhay kong naagrangan. Sa klulo mo ang ibulong sa kunenan. Berte? Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Pertihon na di. Pertihon pagdangogon tabi Cup Art Abila.
ang ABC President kang Liga ng mga Barangay dyan sa Malinaw, Albay. Good morning, Tabi, sa imo. Alas 7:45 tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Day po magarali ata sa pagbabalik ta. Pag-iristoryahan tayo ning viral iningo niya. Ini pong kantidad ki sanggatos pesos kapalit po sa pirma o kapalit po kang pirma nindo para po sa kampanya kang charter chain. Yo. Sa First District kang Albay, may tulong alkalde. Ang tinawan, gabos na alkalde, tinawan databi ki pundo. Ini, bako inihali sa kuya. Ali ini kay Congressman Lagma. Tinawan na gabos ki pundo sa mga alkalde. So tulong alkalde dyan sa First District, inuli. Sa pagbabalik iyang kang programa. Pag-restoryahan taya. Yo. Mabalik po ang programa de magharali. Unisa na muna, importanteng pag-irumbo. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Tabi di mako madam. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo!
serbisyo, asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo, asin reparo. Sige tabi mga tugang, balik na kita sa programa. 9 minutos na sana, malasot yun na. Mga tugang, ang oras na yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yun along National Road sa pagitan po kay UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City, kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, pasyar na po kamo dyan. MBY Dormitory. Yeah. Sige, mga tugang oras na yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse kang siyudad ni Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahota and Mayor Shi. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Kung mapugirarian sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana ngunyan po. Webes kita Webes. Petsa 11 na kita kang bulan na Enero taon 2024. Sando po kita alas 9. Mga tugang, mga kabayan, paki-share po kan sa muyang programa para mahiling man po kang iba. Sige po, doro-diretso na kita. Serbisyo, asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 8 minutos na sana bago mag alas 8, 8. Hindi po nindo pagtayan sa waiting, taday manan magana. Nakasiguro ka ngaya. Dahil man po yan magana sa waiting, dahil nga magparataraya dyan sa waiting ta, illegal iyan. Ba, duman ka mo sa luto magtaya, ta may pag-asa lamang ka mong maging milyonaryo. Gariti naman na naman so luto, adi. Gariti naman na naman. No rin daw kita makatama man sa luto tabi sismati. Kudi, pag tuminamag kita sa luto, makaday ta na magkamirid bidang sa mga barkada ta. Kasi milyonaryo na kita. Minaibabaga ang ugali kang tao pag may pirak na. Nabubuyong na sa pirak. Ibaga. Nabubuyong na pag may pirak na. Maray na sa nangaya sudayng pirak ta. Nakakarumdom. Dahil nagkakalingaw. Sirtide. Dahil na sa nakita mataya. Tapag yuminaman kita, delikado. Nga ta, mabidbita ka pa man, Sir Tede. Ninda. Huyo ka sa ko. Bay na, dahil na kita mataya. Tapag yuminaman kita, maibang ugali ta. Bayay na. Mas maray na sutio sa na kita permi. Importante, so nakakaraos man kita. Okay na kita dyan. So, ex-girlfriend ko tabi, sigurado ka tabi si Raul, baka madagitan kita ni Ma'am Franz. Sa'yo mo. Kamundo sige. Dahil ko kaya bistado, si ano pala nito. Di ka mo, tama man nga. Dapat pag arogon nindo si Raul. Mahiling sinda kang PBA sa Legazpi tabi Sir Teddy. Sa Sabado, ang makawat so paboritong team ini ni Sir Teddy Ramos, Hinebra versus Inlex. Gari so mga matindi ni minakarawat. Gari ni so kawat ko kan mga inot na panahon tapos si Doc Chris. Biyog, kang inot tabi Sir Teddy, istoryanta ka. Biyo ako nababangguran kan ring. Kan nagkakawat ako kito sa basketball. Biyo ako nababangguran kan ring. Sa sobrang langkaw kang lukso ko.
Pundo na ngayon dyan. Baka magtarag na naman ang buhok mo, kangambog mo. Yeah, o di sa indo na ini, believe ako digdito. Dapat ang kairiba mo paghiling ki PBA, mga araw ka ni concert, PBA, dapat ang kairiba mo Sir Teddy. So ako mo, pagko konsisay-sisay ang kairiba mo, yan nga tanga yata sa kuya mo yung pigtatarama. Ay, sorry na tabi Sir Ted. Sorry na. Sa Sabado na tabi sukawat kang Hinebra versus Inlex. Diyan po yan sa Ibalong Centrum for Recreation. Yeah. Salamat kay Boss Benji, kay Sir Benji Rosal. Yeah. Tinawan kita kitik, itipanaw mo ngayon sa programa mo. Si Ryan Genareses, good morning tabi diyan sa ano yan, sa RTC, Regional Training Center kang Philippine National Police. Mabuhay po kamo dyan. So mga mamang pulis, saka si Wana Police. Yo, mabuhay tabi kamo dyan, si Ryan. Condolence po sa pamilya ni Sir Buddy Madilar. Ano rin tabi, Sir Ryan, ang ano ni Sir Buddy. So, NSTP coordinator kang Bicol College na maaram na. No rin ang lubong ni Sir Buddy, si Sir Madilar, si Professor Buddy Madilar, kang Bicol College. Okay na kita so ticket ha. So PBA sa Legazpi diyan sa Ibalong Sentro. Okay na ni. Gabos na ni may tag sa diri ha. Okay na. Okay. Pag may mangarog ka ni, padaranin daw ko te panaw taman. So mga mahilig po magsumba, imbitado tabi ka mo ha. Sa aga naman po, Biyernes. Anong oras tabi si Ryan? Sabado. Anong oras tabi ang lubong ni Sir Madilar? Ilulubong na si Sir Madilar sa Sabado. Sa Sabado man tabi o kaya sa aga, Biyernes, pitsa 12 yan alas 5 nin hapon o dyan tabi sa Malinaw Covered Court. Igwa ki libreng sumba. Sponsor po ni Mayor Shi Capos Bilo. May sumba dyan. So, imbitado. Open po yan sa Gabos. Sa mga sumba fanatic. Ihanda na nindo sa diri nindo. May mamimidbidan ka mo dyan na bagong maturo sa pagsumba. Hali sa New York, US of A. Yeah. Imported tabi ang sendong ano yan, Zumba Master ang apod kayo tabi sis Mate. Zumba Master ang apod ka. Zumba Instructor. Maski ano, basta iyo yan ang maturo sino dyan. Yeah. Ngunyan pa sana mag-warm up na ka mo. Yeah. Hi, Doso Kambal. Ngunyan pa sana mag-warm up na ka mo. Bago ngayon tabi det. Mag-warm up na ka mo. Mapapalaban ka mo. Sin Master pala. Iyo sige. Iyo pala napod kaya. Sige. Di iba man kaya baga ang sumba duman sa ibang nasyonal Ang aram ko kayang sumba sa Buradol. So nagtatanog baga. Yung aram ko. Iyo. Oy, Ma'am Christine. Good morning tabi sa imo. Kumusta ang panahon dyan tabi sa Aplan? Dyan sa may Sabluyon, sa may parting Amtik, ade? Kumusta tabi ang ano dyan, ang kamugtakan kang panahon dyan? Mauran lamang, bako ma? Kalumbod lamang kita. Kay po ang taki energy sa Biyernes. Masumba talaga ako. Iling nindo pag suminumba na ako. Oy, dyan kompetente. So, ano nindo? Mauran. Ay, Diyos ko, mauran pala. Stay at home. Sis Mate, mauran. Yeah, mauran tabi.
Sarong lang. Maoran tabi sa Sabloyon. O kay Ma'am G Casqueo, good morning tabi sa imo Ma'am G Casqueo Serrano. Si Ma'am G masumbaman ini sa aga. Yan. Yo, si Ma'am G. Masumbaman si Ma'am G sa aga. Tapos sa grupo niya. Kadakol pala na grupo nindo, adi. Gari gusto ko naman mag-intra magsurusumba. Gari gusto ko naman mag-intra. Magayon iya na exercise bagadi. So kang may pandemya baga. Dakul so mga nagkagaradan. Ano nga? So nagsumba nagadaan. Bako. So, daramdaman nindo kang pandemya na day nagruluwas sa mga tao. So, mga miyembro tabi Ma'am G kayto kag Mrs. baga. Ang exercise man kayto ninda, so pag bayli baga. Pag Mrs. Bawal baga sumagruluwas. Di napundo sa mga Mrs. sa mga barangay. Di yun itong pinaka-exercise ninda. Bako pa uso ining sumba-sumbang ini kang pandemya kan 2019. Dai pa. Nag-uso ini kang pandemya na. Bako. Ang uso kay ito, Mrs. Dai naman maka Mrs. nga nito may pandemya. Bako nagsaro-saro kagaradan so mga nag-Mrs. Tari na naka-exercise. O kaya luminuwas na ining sumba, maski sa arong, pwedeng magsumba. Bako? Cardio. Yan. Very good ini. Very good din ini. Gari gusto ko naman mag-intra magsumba-sumba. Sabay ka man sa Kuya Manong Jess Castelo. Masumba naman kita. Di bali magbalag-balag kita. Balag-balag ka na ya ako dyan gilid daw. Mabalag-balag naman niya ako sa Biyernes. Mga matitibay na magsurumba di. Talagang mga matibay na dapat baga kaya may anong puro practice on the spot. Kung ano ang pigpapagibo katong scene master, man ang arugon mo. Yugon mo, pero talaga kung ipig proper mo ang hiro pagsumba, sus ko, inda sa nagarimasa dit ang tula ko dyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kaya linggo, gariday naman masadit ang tula ko tabi Ma'am G. Sige nga niya akong push up, sige akong sit up. Imbis na magsadit, nagdadakula lugod sa tulako. Nangyari? Bako ngaya proper. Pag bako na tabi, Ma'am J, proper ang pag-execute mo kang pagsumba o kaya pag-exercise. Lalo ngaya lugod madakula ya. Ang mga nag-gym baga, ngaya ma-gym ako gusto kong magdakulaan sa kuyang braso. May bukol-bukol tapos so magkaigong nga ako kay abs. Yan. Ang problema sa kuya imbis ito sa pick up 6 packet na abs. Sa kuya saro sana. Saro sana ang abs ko. 100% makusog ang immune system mo. No need to diet. Salamat tabi Ma'am G. Makusog na palanda ang immune system ko. 100% na. Dahil nakaipuhan ngayang mag-diet. Sir Good News Portal, good morning tabi sa mo. Pwede. Sain pa mababakal so ticket sa PBA? Mo daw tabi, i-plug ta kung sain mababakal so mga ticket sa PBA sa Legazpi. Kung sain pa.
Yung kung saan pang mga lugar dyan sa Legazpi, siguro sa mga mall, mababakal po nindo ang ticket dyan sa mga mall. Sa Sabado na. Sukawat kaang PBA sa Legazpi. Sige, no need to diet na, sabi ni Ma'am G. Makusog na ngayaan sa imong immune system. Okay, sige. Tama, diet man talaga ako. Maglato-lato ka na sa ano ngayang mga surusumba? Maglato-lato ka na sa nangaya. Maray patabi, Ma'am G, kaskayo si Rana, di. Ano do ko maglato-lato naman ang gadsa na ako? Sa Ayala tabi, available po ang general admission, 300 pesos, ang lower box, 1.5. 1 hour Zumba, mga kinain mo, maboborn. Sarong oras ki Zumba, so kinakan mo da maboborn. Kaya Zumba pa more. Sa umpisa medyo mahirap. Sundan mo lang yung step. Pagkatapos kang pagsumba tabi, Ma'am G, sabi ni Padinggodo, lato-lato na nga, epektibo nga yan. Epektibo. Pagkatapos pagsumba, maglato-lato. Pumakaray ka dyan, Padinggodo. Baka madali kita kan mga lato-lato mong yan. Lukon si Ma'am G. Sabi ni Ma'am G, pagkatapos nga kan Zumba, lapang. Siyempre nag-aragdahan, Ma'am G. Pagkatapos kan Zumba, ay duman niya kita sa araw. May linuto nga ako duman na gulay na nato. So sinumba mo, papahiton mo. Grabing malutong magagakan mo, tamasiram sa gulay na natong, na maharang-harang. Sige daw. Saga ngayon, isumbata na sana ngayon. Ayun da ka do tabi, Ma'am G. Nagpapon ka na naman. Narin tapalan, Ma'am G, i-plug sa imong salon. Gari may mga papromo ka naman ngunyan. Tama, Valentine's na baga. Nailing mo, naputulogod kita. Nadagit sa tuya. So ano nangyari? Nawara so signal? Nawara so signal ta? Nawara. Ay, nakabalik na. Balik na kita sa ere. Nakabalik na. Adig di mo na kita. Bago kita man makaseryoso, tatad pag break ta, pagurulayan tayo ni, kung naabot na kamo kayo ning pigpapapirma dyan sa indaw. Naabot na kamo kayo ni, na may pigpapirman dyan sa indaw, so kampanya iyan manungod sa charter change. Pag nagpirma kamo, may 100 pesos kamo. Naabot na kamo dyan sa barangay nindaw. Tad pag-restoryahan tayo. Tron tagirari si Ma'am G, baka so mga promo mo naman dyan sa imong salon, tama Valentine's Day na. Si Ma'am Be Bubuyo Makanas, tama ba? Makanyas o Makanas? Good morning. Masumba ka man tabi, madam. Magsumba ka mo ha, sa aga na po iyan, alas 5 nin hapon. Diyan po yan sa Malinaw Covered Court. Libre. Sponsor yan kang mabuot, mahigos na alkalde kang Malinaw, si Mayor Shi. Pag-restoryahan taso. Viral iningon niya. Yun, nag-restoryahan mo niyan. Ay, nako. Alas 8 na. Break muna kita ha. Ma-break muna tabi kita. Konta mo na maorasyo impirata mo na kita. Tanganing isalbar kita sa katibaadan. Sarabay po muna kita mga tugang sa orasyo impirata. Orasyo Imperata
laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office,
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ni Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang balik na po kita digdi sa programa 17 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras na yan na sinang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, yan, na safe, available po ang MBY Dormitory. Ano? Sige, mga tugang oras na yan, natudman sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Sabay taman dyan si City Councilor Riner Burse, na siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi sa Banwaan kang Malinaw. Sige, mga tugang, balik na po kita sa programa. Ako man po girarayan sa indong servidor. Asin taga-Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyang pong aldaw kita ni Nuebes, ano? Pet sa 11 kang Enero taon 2024. Sundo po kita alas 9, mga tugang, mga kabayan. Kaya ano, papigalata, fight na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, ta 19 minutos na, lipas po ang alas 8. Sabi ni Ma'am Salve Briagas Alcoreza, good morning, watching from Hong Kong. Pa-shoutout na tabi sa family Alcoreza and Brutas dyan databi sa Matagbak, Purok City. Salamat. Kay Sir Benji Rosal, good morning tabi sa imo, idol. Good morning po sa pamilya Rosal. Kay Sir Benji, good morning tabi sa imo. Salamat. Na okay na suti kita. Okay na, solve na suti kita. Igwa po sa Ayala, sumabarakal po ano sa PBA sa Legazpi. Igwa po sa Ayala, Ayala Mall. Pasyar na sa natabi ka mo duman. Igwa pa po duman. Pwede ka mo makabakal duman ki ticket. Yo. So mga mahilig po iling ki basketball. Bata perten malaban. Hinebra versus Inlex.
mga matinding team ini. Diyan naman kamo makahiling ki perting bakbakan. Yo. Diyan po yan sa Ibalong Sentrum for Recreation. Ano? Sa Sabado na po yan. Amay-amay yan sa nanindot. Alas 6 po na yan. Yo. Amay-amay yan sa nanindot magdyan sa ICR. Nganing makapwesto ka mo kitultol. Yo. Sige. Saan po dito sa Hong Kong, Madam Salve? Ma'am Salve, magurong ka mo ni Ma'am Jo. Yaon man siya sa Hong Kong. Kamu na sa nanmaredi. Tamang-tama, brown out, mapapibi ilama. Brown out tabi Manong Jess sa 1st District man sana. Sa Sabado. Leta paglingawan ha. All Peders po kang Tabako Substation and Malinaw. Igwa man po palan ki abiso ang NGCP. Igwa po ki power interruption sa Sabado alas 6 nin aga, Sondo alas 6 nin banggi. Dahil man apektado so Ibalong Sentrum, Manong Jess. May kuryente ang 2nd District. Kita man sa nadigi sa Tabako, Malinaw and Tiwi. Kaya sa Sabado, pag-arog baga ka na din kuryente digdi, dyan sa 1st District, andalagan, puros Paligaspe. Andalagan kan mga taga 1st District, pasiriring yan sa Ligaspi pag daing kuryente. Okay, sige. Digdi kita tabi mga tugang sa reparo tango niya na Webes. Sabi mga tugang ni Congressman Edsel Lagman kang 1st District kang Albay na igwada sindaki mga dokumentong ebidensya na ito bagada tabing pagtatao ni 100 pesos kapalit na tabi superma kang publiko. Naabot na kamo tabi Manong Jess kang pigpapapirmahan. Sumanungod bagada man sa kampanya, manungod sa charter change. Pigpapapirma sa publiko, pag nagpirma ka, may sanggatos ka. Pag dahi ka nagpirma, dahi kang sanggatos. Ano ka naman? Ang sabi, kang nakaagi da atabing mga simana, munya na bulan kang Enero, tiniripon da sa mga alkalde. Tiniripon da. Sigun hindi kay Congressman Lagman tabi. Tiniripon da tabi. Sumang alkalde, puwera kan mga alkalde sa syudad. Diyan da tabi sa 1st District, so tulong alkalde dyan, inuruli da tabi, ibinalik da tabi supundo na itinao sa sainda para po sa pigsasabing itong kampanya sa signature campaign duman sa saindang mga munisipyo. May tulo databing alkalde sa 1st District ang inuruli, ibinalik supundo para po sa signature campaign. Pero ang alkalde sa 1st District pwera kang sarong syudad puon sa Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, so Tabako dahil magkasabay. Sunod kang sa Malilipot, Malinaw, Tiwi, 5. May 5 munisipyo. So tulod atabing alkalde dyan, Manong Jess, inuruli, ibinalik, so pundo na iyukuta ang gagamiton para po magpapirma sa saindang mga nasasakupan. Asang gatos pesos kada pirma, kapalit kang supirma kang individual. Igwan nanggad nga kidaiman nagpirma kundi tigapot ako kung ano da numero ko ta maingri suda siya. Para witing man ito man. Para witing man ito nakaabot sa iyo. Manong Jis. Bako ito so
Manong digdi sa kampanya kang charter change. Parawiting tabi ito, sa parawiting ito. Sabi digdi mga tugang ni Senadora Amy Marcos na igwada siya ki mga naresibi na mga impormasyon na sundo databi 20 milyones pesos ang pigo-offer sa kada distrito. Tangani makakalap databi kinakaipuhang numero nin pirma para po sa pagsuporta kang charter change or chacha na pinagbubusol ngunyan sa Kamara de Representantes. Sabi mga tugang ni Senadora Marcos na pigkukundina niya ini ang arog kaining lakdang tanatatarog niya kaini Kwaon databi ang kwartahali sa assistance program kang gobyerno sa irarom kang Department of Social Welfare and Development o kaya DSWD siring manso AHEX, MAEP and sa Department of Health naman sa Department of Health so AHEX, MAEP asin sa tupad naman databi sa Department of Labor. Sabi mga tugang senadora na may mga darakula databing syudad ang pigpromisahan kasabay na sa mga munisipi pigpromisahan databi ki kwarta dapat databi makakuanin 20,000 na pirma pag-abot po sa Enero 13 sa haga na ini siring man databi sa mga ilihidong barangay officials may pig pangako may pig pangako man na may makukuha na dapat makakuha po sindaki pirma na 20,000 ngunyan databi ang katapusan kang simana nahiling na ninyo yan. Hinay ko po. Igwa na tabi sa indo kinakaabot dyan. Oni ang hapot. Ma'am Edna Barquilla sinapot na saba. Sisay nga yatabi ito Mr. Hulbutan ng tulong alkalde dyan sa 1st District. Ang ibinaralik databi so tinaong pondo para gamiton duman sa kampanyang ini. Milyon man ang kantidad. Mamid na. Kung ako or alkalde, sabi kang para basketball, siba na nga yung backboard. Ano pa man niya, pirak na baga ngayon eh. Kundi, sabi kan mga kababayan niya, to na, kung maringay ang obeto kan charter change na yan, ngata ngayata, kaipuhan pang bakalon ang samuyang pirma. Ngata ngayata kaipuhan pang pagbakalon. Kung gustoon kan tawo, maski dahi mo yung bayadan, mapirma yan tabi, mambarkilya bako. Speaking of barkilya, masira mang barkilya pag sa ice cream. Kung ano-ano na naman yan nahiling mo sako. Meron nga susaba, sinapot. Ngunyan naman barkilya na naman. Medyo tata, di kita makaseryoso kayo ni namaray. Yun na yan. Di siyempre, kita baga, kang eleksyon nga nili nga. Di sa'y binuruto ta. Kan nagkaaging barangay, NSK eleksyon, si sa'y binuruto ta. So nagtaong pirak siyempre. Ngata, sa eleksyon, pag dahi ka nagtaong pirak, panggana ka daw. Pundo na ngayon dyan. Kung magkuro kandidato ka man sa nangayan dahi kang pirak, pundo na. Takita kaya tabi, sanay na kita sa may pirak.
Araw kayo ni para mapirma na sa nakita naman. Kung maray ngayang objeto kayang charter change na yan, tayo nakaipuhan pa na bakalon ang pirma kan mga Pilipino. Kung maray ang objeto, natatada nga tatatig babakal ka nagkakapira. Tigbabakal ngaya ka nagkakapira, ang sabi digditabi Manong Jess na ang mabibinipisyaran kay ni muni masan nang nagbabarakal din. Tasinda supurulugos puguso na. Uning kaya Takong para sa tao yan, ay mangkaipuan siguro ng magpabayad pa, ipabakal pa so permaninda. Kuda nga tatapagbakalon pa so pirma. Di ba? Kung para sa tao yan. And nga tatigbabakal ninda. And sa inhali supigbabakal ninda. Sa inhali supundo na 100 pesos katukal ang sarong pirma. Sa inali ang pirak. Bakong nali man sana sa to, gigisa kita sa sadirit ang mantika, di. Tapos may utang na bot kita sa inda. Halingan na po ninda. Kaya saludo kita duman sa tulong alkalde. Diyan sa First District. Ganyan, inapot si Congressman Lagman. Sasay mo ngayang pagmumonitor, kumusta ngaya itong tulo na nag-uli kang pundo para sa saindang munisipyo duman sa kampanyang ini manungod sa Chacha. Ang sabi, pigapudan daa, pigharas na daa, pigtatakot databi. Sigon kay Congressman Lagman yan, ha? Nakakaresibin na databi ki pananakot so tulong alkalde dyan sa First District na inuli po ninda. Inuli po ninda. So, pundo para po sa sendang munisipyo para sa apod kini ato na ha pagbakal pagpapirma po sa pag-uuyon kaining charter change na ini. Yugod mo yan. Mabuhay po kamo sa tulong alkalde. So tulong alkalde dyan sa First District. Mabuhay tabi kamo. Di, 5 man sa nabaga, di so 2, pait, kinua. Iyo. Si 6 2. Si 6 3. Atid-atida na nindo kung si sayang tulong iyan, tulong mayor diyan sa First District kang Albay, ang nag-uli kang pundo and may 2. Talimaman sana. Dahil kasabay dyan sa syudad, taday man kasabay da duman. Hilingan na sa natabi nindo kung saray sa iyan. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Inotanta na sinda magchacha. Oni baga piguro layan chacha, magcharatcha kita. Sige daw, magcharatcha daw kita. Pwerte. So magparibok tabi yung magbayad sa sound system. Marinita libre, bako ini asang gato. Yo, bako ini asang gato. Libre tabi ko di pag nagparibok ka, ikan mabayad sa sound system. Anit nga kung anit, tennis kung tennis. Maestro, music please. Ala chacha.
Chacha na! Mga togang alas 8:35 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kahit na, kumachatcha ka mo. Bata nga yung pertiyo ng chatcha mo. Aram ko na nga kung si sayang tulong iyan na alkalde na uminuli kang pundo. Aram ko na. Baya, inatabata ano da, pagkeni nakakaresibin na da ki harassment. Yugon mo yan. Gari nga ya ka mo ang nag-usip nga nindo. Gari ka mo nga ya nag-usip kilolo nindo. Sabi na nga yan sikreto ito, inusip nindo. Nabukag lugod. Ay lugod nakaabot tabi Ma'am Edna Barquilla sa Baso Sanggato. Sanggatos ka da pirma. Arog kan so tugtog kang bagong deliver digdi sa neighbor ko. Tugtog na ini sa apod kayo ni sa last trip. Pigtuturog-tug na ini. Pag-arog kayo ng tugtog mo sa last trip tabi Manong Jess, haloy iyan makaabot dyan sa may area mo. Pag-arog po kayo ng tugtog sa last trip, Sir Cassie William, haloy iyan makaabot dyan sa Baladik. Ali nga sa sentro kang Malinaw, last trip. Ang tugtog arog kini. Nakaabot andyan sa Balading haloy na. Nakarog kayo ng tugtog. Mga togang, alas 8:38 na. May naipit pa kitang commercial ha. Dahil po ka mo mag-arali, mabalik pa po kita. Unin mo na. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ni Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Adi 42 minutos tabi mga tog ang lipas ang alas 8. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit. Madali sana yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners dyan sa Rawis. Kaya sa mga naghanap po kay Dorm Boarding House, MBY Dormitory po. Kasabay tayo dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw ang probinsya ni Nalbay. Si Cons City Councilor Riner Bursek ang syudad ni Tamago. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shik ang Malinaw. Balik po kita mga tugang sa programa. Kung mapugirariyan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana, Webes po niya. Petsa 11 kita kang Enero taon 2024. Sundo kita tabi Ma'am Edna alas 9. Padagos ang chacha. Magpa-share na lang po kamuha duman sa covered court kang Malinaw. Sa aga may pasumba si Mayor alas 5. Yan si Ma'am Edna madamanin. Ma'am Ann Canyo, good morning dyan sa Barangay Taknawan. Ade paglingawan na Sabado na tabi ang PBA sa Legazpi. PBA sa Legazpi. Ang makawat po Inebra versus Inlex. Alas 6 din banggi po yan dyan sa Ibalong Centrum for Recreation. Tara po sa tuya yan kang local government unit kang syudad ni Legazpi. Sa panginginot po yan ni Mayor G. Rosal, ni Gob Rosal, ni Gob Noel Rosal. Siyempre yaon dyan ang sa tuyang idol. Salamat kay Sir Benji Rosal kang syudad ni Tabaco. Mga taga Tabaco, alam na. Sige po mga tugang, doro-diretso pa po kita. Serbisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ni baya tabi manong Jessa de. Pag-restoryahan ta daw ini ta. So mga sagugurang bagang mga pagtubod. Dumanda tabi mga tugang sa Sarangani. Kanakaagi bagang simana
naguda duman so apod kini so tamban so sira bagang iyo masanang kaya tang bakalon ta ang presyo bagakan kayang-kaya kan mga pubring arog ta yo di sa Sarong Beach duman sa Sarangani dumi nagsabagaso paingurag na tamban dahil mo na nga ni masabutan kung para nun mo ito dara ko po sain mo iralaag ayo kay Idol Mandy Lucila, good morning tabi sa mo boss ayo may mga pagtubod na tabi Chairman din tas na kung tutuin ni adi taka ito ang istorya baga dyan sa Bulkang Mayon kulang pa kito sa mga ekipahe baga, sa mga modernong ekipahe na makakapag-detect kung masabog ang Bulkang Mayon. Okay, ito databi Sir Mandy Lucila. Pag matugan ang Bulkang Mayon, nagbabaraba ang mga hayop. Minabaraba daa sa sentro ang mga hayop dyan sa bulkan. Ano pa ngaya? So mga bubon dyan na pig-aarukan, minahurubas daa. Kaito nga yan. Pag buminaraba na nga sa mga hayop dyan sa bulod, dyan sa Bulkang Mayon, ano nga yung mga hayop na minabaraba? Igwa pa da dyan kaito kay mga baboy ramo, may mga ukay, mga hayop dyan sa bulod, dyan sa bulkan. Binabaraba da yan, may indikasyon nga yan na matuga ang bulkan. Tapay pag-aadal pa nga ni na so mga karabaw da atabi kung da atabi ito nagakod pwedeng makasalbar ito kan ano so nagtuga dyan na dakul so nagadan may mga nagadan na tawo may nagadan na hayop tang inot da tabi Sir Mandy Lucila na nakaka-detect kan mga arog kayan mga hayop ano mga hayop da takong sa mga karabaw da tabi nakabuhi posibleng nakaligtas tagari ang mga hayop da yo tulusan nakaka-reparo gari nakaka-malisya na gari nga may mangyayaring masama nya paano tabi kay ni Sir Mandy Lucila ngunyan da ang panahon so mga hayop da tabi yaw na sa baba dahil naman kaya nagtaturukad niya so mga hayop, yaw na niya sa baba, yaw na sa sentro. Ibig sabihin ngayon, pag yaw na niya sa sentro sa mga hayop, matugan na ngayon ang bulkan. Good morning po kay Mama Iplayda Dols. Yan. Talaga ha, pinanatan mo ngayon ko kang Iplayda. Ang sa kuyang teacher ka ito sa math. Matibayon ako ka ito sa math, tabi, mama di. Pundo ka daw ngayon dyan, Manuel. Dahil ka man niya, permi ka ito nagpipreparar kang assignment mo. Sige mo man sana ngayon pakikopya. Matibayon ini si Madam sa math. Sige akong luho ka ito, Sir Mandy. Sige akong loho. Pag-college ko, nangamuti ako. Importante yun pala ito. Abay na pag-istorya, tabag ka ngaya, arugong ka pagkan mga estudyante ngunya. So yun yan. Ngunyan, di, sampul tandig diha sa satuya, digdi baga kita sa albay. Kulang pa kito sa mga ekipahe. Ngunyan, dakol lang kitang ekipahe. Iyan mga ekipahe nga, iyon ang ngunyan na nagtataram sa tuya na, ngayon nasa alert level 1, 2, 3, di ba? Araw na kaan. Kaya ito day kaan, mga alert level 1, 2, 3. Tapos mga hayop mismo ang nagtataram, nagpapahiling sa tao na magbaraba na kamo, tapos mga hayop nagbaraba na matug ang bulkan. Ngunyan day na. Tapos mga hayop na tabi ngunyan, naka-star na sa sentro. Pangyari. Dahil nagkibang hayop sa bulkan.
Yaw na sa sentro kaya igwanan ngunyan kita ki mga ekipahe na magdedetect kung matuga ang bulkan. Diyo. Duman sa Sarangani, pig kukonektar ini na ini databi so pagdagsa baga kidakulo na tambahan. Duman sa Sarong Resort. Pagkatapos databi kay itong pagdagsa kan mga tamban na ito duman sa Sarong Resort, lumininog bagatabi ki 7.1 magnitude sa Davao Occidental. Kaya ngunya nagtutubod gari nga ya igwa ki masamang pangitain pag may mga arog ka ini. Ang paliwanag man kan Department of Agriculture so sa fisheries na kaya ngayon naggirilid niya sa mga sirata, nag-iba sa temperature sa dagat. O dyan sa may East Coast kang 3rd District, sa mga dagat man dyan, sa may mga resort man dyan, kan nakaagi man ng mga simana, o kaya ka nakaaging bulan, igwa man dyan kinadakop na, ano ito, so, ang apod kan sa tuya tabi miles, so, langkoy, halaba uno nun lalangkoy na dakula. May nadakop man dyan, may nakuha dyan. Baka dakop baga ka ito, lumininog baga sa Japan. Nga ngaya tadigdiban niya dakop ngaya sa Albay, tapos sa Japan niya lumininog. Ano nga niyang connection kaya? Kaya, kang inot kayang panon, mga arog kayan nga may dyan sa may parting tiwi pag naguguda dyan sa mga bangkulis may mangyayari ngayang di ka nais-nais. Anong taon ito sa naguda dyan sa bangkulis dyan sa may parting tiwi? Ang suminunod sa mga makusugo na bagyo. So ano nga ni so makusugo na bagyo so ano ito? Kanta nga nito, Sir Mande. So, kay rami ng winasak na tahanan. Bagyong tukso. Tama ba? tama ba tabi, Miles? Miles Cruza? Tama ito. So, kay rami ng pusong sinugatan. Utokso, lumapit ka. Kang naguda sa mga bangkulis, nagirilid talaga. Yao na sa gilid, alos dakupon mo na nga ni sana. Diyan sa may parting huruan. Ilingan suminurunod ka ito mga bagyong mga makukusog. Ang namati tadig di sa probinsya kang Albay. O kaya, so iba, gari nga yan may koneksyon ni Neyman Giraray. Pero, ang paliwanag kansensya, mga tugang na nag-iiba databi ang temperature sa dagat. Pero, so iba may naniniwala din na ang kino databi, pag nagsakat na ngaya ang kino sa harong nindo, tapos pigbubugaw mo na, daing ngaya minababa, may mangyayari ngaya. Taigwada kaya na mga nag-observer ka ito na sukino, suminakat da sagyan, sa 3rd floor na siguro. Tigburugaw na databi, Sir Mandy, dahil nagdudulag sukino. Huya na taod-taod, nagbaha na. Taod-taod databi, buminaha. Kaya palanda sukino, suminakat daw man sa 3rd floor, tanamo monitor niya na, gari na mamati niya na, namabaha. Kaya po niya na mag-survive. Kaya po niya nang mag-evacuar. Sabi ni Sir Tide, suminakat niya sa ikos, ta may kino, suminakat niya sa kino, taigwa nga yaki ikos sa baba.
posible. Pero pig para burugaw na databi Sir Tede. Dahil da naghahali so kino. Sus ko pakalipas daki pirang oras tama uran-uran na kaito. Mauran-uran dahil man kibagyo, dahil man ki ano kung ano pa man. Buminaha databi. O yan. Kaya tubo daw tabi ka mo kay ni na igwa pakiarog kay ni na pigkukonektar ang mga arog kaya na ngaya may ano ngaya may kakaiba yuguyugon mo susira magduong na sa gilid kan dagat. Ang pinaka-imposiblehon ngaya susira dumiretso na sa kusina. Iyan ngayang mangangalas ka. Kung susira humali na sa dagat, dumiretso na sa kusina, diretso siya duman sa iwan. Pero ngayon kung dyan man sa ngayon sa gilid, siyempre nga, tayaw nandyan. Dyan na nakistar sa dagat. Pero ngayon, pag susira, duminiretso na ngayon tabi mapid na, duman sa iwan, o kaya sa kusina, dyan ka na ngayon magngalas. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano? Yun. Mangalas ka ngaya kung susira, huminali na sa dagat, duminiretso na sa kusina, diretso sa ihawan. Yan nga dapat ang paggalasan mo. Okay lang yan na sira, magdoong sa gilid kang dagat, at yan talaga malay mo nga ya, napadpad lang. Yo. Pero may mga pagtubod lalong-lalo na ika nga yan pilosopo ka, madadagitan na naman kita kinikan mga lulota. Yo. Dadagitan na naman kita kini. Ika nga ya pilosopo ka, ika nga ya magtubod ka sa nagkakagurang sa imo. Yo. Yo sorry na. Sorry na. Kung iyan ang pagtubod, dahil man kimawara sa tuya na magtubod man kita. Yo. Sige. Mga tugang 3 minutos tabi bago mag-alas 9. Digdita naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong Webes. Webes po ngunyan, January 11, 2024. Sa pangaran po kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay dyan ang sa tuyang mga taga-suporta sa programang ini, ang MBY Dormitory, Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, ng Siyudad ng Tabaco, kung Councilor Irene Morales Pao, and Mayor Shi Kang Malinaw. Thank you. Sa pangaran po nindo Gabo, sa mga parantabay niya to, paki-share na lang kan sa tuyang programa ngani pong mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. naman kita magiribanan 7 to 9, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob
ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.